Салам пурне те. Акӑ тепӗр ҫул та хыҫа юлчӗ. Мӗнпе вӑл асра юлчӗ-ха пирӗншӗн? Паллах, чи курӑмли тата пӗлтерӗшли Чӑваш наци телевиденийӗ эфира вирхӗнсе кӗрсе хӑй вырӑнне йышӑнма хевте ҫитерчӗ. Паян эпир республикӑпа пӗрле кун-ҫул уттинчен юлмастпӑр. Ҫакна пирӗн куллен эфира кӑларакан пурнӑҫ ӳкерчӗкӗсем те аван сӑнлаҫҫӗ. Атьӑр-ха аса илер иртнӗ кунсене. Заметили, да, вчера? Телевидени историйӗ эфира тухнӑ пӗрремӗш кунтан пуҫланать. Шӑпах ҫулталӑк каялла октябрӗн вуннӑмӗшӗнче Ростелеком компанин 18-мӗш каналӗпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ эфира тухрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсемшӗн тунсӑхласа ҫитнӗ. Телевидени ҫакна шута илсе ытларах чӑвашла передачӑсем кӑларма тӗллев лартать. Тӗплӗ калаҫу, ҫӗр тивлечӗ, туслӑх йывӑҫӗ, ылтӑн ҫӳпҫерен, 77, знакомые лица, летопись столицы, след в истории. Куракансем ҫак кӑларӑмсене килӗштерме ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Апрель уйӑхӗнче наци телевиденийӗ республикӑри пӑралуклӑ телекурав сӗнекен пур оператор сеткине те кӗчӗ. Халӗ пире Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Ҫӗрпӳ хулипе Сӑнав поселокӗнче, Куславкка хулипе Тӗрлемесре, Сӗнтӗрвӑрри хулинче, Кӳкеҫре курма пулать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене 600 пин ҫын пӑхать. Унсӑр пуҫне ҫак кунсенче телерадиокомпани сайчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Передачӑсемпе ытти регионсенче, ҫӗршывсенче пурӑнакан чӑвашсем те паллашаяҫҫӗ. Патшалӑх органӗсен порталӗнчи видеохыпарсене те пирӗн телекомпани вӑйӗпе хатӗрлесе пыраҫҫӗ. Халӗ республикӑри патшалӑх тата халӑх театрӗсен спектаклӗсене, концертсене ҫырса илес ӗҫ пырать. Ҫапла майпа репертуартан тухакан комедисемпе трагедисене ҫулсем иртсен те курӑпӑр, республика историне ӗмӗрлӗхе ҫырса хӑварӑпӑр. Ҫулталӑк тӑршшӗпе Чӑваш телекуравӗн эфирне ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем тухрӗҫ. Эсир вӗсене хапӑл тусах йышӑннине эпир питӗ аван пӗлетпӗр. Тӗрӗссипе тӑван чӗлхепе тухакан кашни ҫӗнӗ передача, кашни ҫӗнӗ программа чӑваш ҫыннин чун-чӗринче мӑнаҫлӑх туйӑмсем ҫуратать. Апла пулсан пурӑнатпӑр-ха тӑвансем. Кӑҫал политикӑри чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ пулчӗ. Чӑваш халӑхӗ Владимир Путина суйларӗ. Мӗншӗн Путиншӑн сасӑланине кашниех тӗрлӗрен ӑнлантарать. Аслӑрах ҫулхисем паянхи куна 90-мӗш ҫулсемпе танлаштарса пурнӑҫ лайӑх енне улшӑннине палӑртаҫҫӗ. Студентсем вара ҫамрӑксене аталанмалли майсем туса панӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Чапаев ячӗллӗ заводра ӗҫлекен кашни ӗҫчен Владимир Владимирович пулӑшӑвне хӑй ҫинче туйнӑ. Пӗтӗм работниксем суйлава кайнӑ. Пурте голосовать тунӑ Владимир Владимирович Путиншӑн. Путиншӑн завод имени Чапаева. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн завода ҫӑлса хӑварнӑ. Пирӗн завод предбанкротном состоянии пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫав вӑхӑтра эпир коллективный письмо. Унта ҫав письмо ҫинче резолюция Путина, значит, сохранить завод. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев чӑваш халӑхӗ суйлава хастар хутшӑннине палӑртрӗ. Раҫҫейри ытти регионсем хушшинче 17-мӗш вырӑнта эпир. Эпӗ суйлавҫӑсене ӗнерхи кун суйлава кайса хӑйсен сассисене пирӗн Владимир Владимирович Путин Раҫҫей Федераци Президенчӗ пулма сасӑланӑшӑн тав тӑвасшӑн. Путин штабӗн Чӑваш Енри ертӳҫи Николай Гаврилов республика малашне те пур енлӗн аталанасси, пурнӑҫ лайӑх енне улшӑнасси пирки иккӗленмест. Халӑхӑн пысӑк пайӗ тунӑ суйлав ҫапла ҫирӗплетме май парать, терӗ вӑл. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2019-мӗш ҫулта Шупашкар хули никӗсленнӗренпе 520-мӗш ҫулта чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине ҫӗршыв шайӗнче палӑртмашкӑн указ алӑ пуснӑ. Ҫавна май республикӑра йӗркелӳ комитечӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна ертсе пыма Раҫҫей культура министрне Владимир Бединские шаннӑ. Унӑн ҫумӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӗ. Йӗркелӳ комитетне 15 ҫын кӗнӗ. Вӗсен йышӗнче Анатолий Деревянко академик, Мускав патшалӑх университечӗн ректорӗ Виктор Садовничий, ушкӑнра ҫавӑн пекех федерацин влаҫ органӗсен ҫумӗсем пур. Вӗсенчен пӗри Раҫҫей Федерацийӗн регионсен аталану министрӗн ҫумӗ Сергей Даркин республикӑпа нумаях пулмасть паллашнӑччӗ. Уява йӗркелес енӗпе Патшалӑх Канашӗн спикерӗ Юрий Попов тата хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та ӗҫлӗҫ. Чӑваш Ен ҫулсерен ырӑ еннелле улшӑнса пырать. Кӑҫал республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсем палӑрмаллах лайӑхланчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара тӑван тӑрӑхра пирӗн демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланни. Республикӑн сывлӑх сыхлав отрасльне 12 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа хывнӑ. Ҫавӑнпах тӗр юлашки 20 ҫулта пӗрремӗш хут Чӑваш Енре ҫуралакансен йышӗ вилнисенчен ытларах пулнӑ. Ку медицина кӑтартӑвӗ кӑна мар, социаллӑ ҫитӗнӳ те. Апла пулсан халӑх сывалса пырать пирӗн. Ҫемьере иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ача ҫуратакан пулчӗҫ. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетсе улӑштармалли программа вӗҫленсе пырать. Республикӑра ӑна пур енӗпе те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курнӑшӑн республикӑна хавхалантарса тата 297 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ял тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн 132 ҫамрӑк специалист районсене ӗҫлеме кайнӑ. Ҫитес ҫул ку енӗпе ҫӗнӗлӗх кӗтет. Рабочи поселокӗсенче те тухтӑрсене ҫапла майпа йышӑнма тытӑнӗҫ. Ял халӑхне паха медицина пулӑшӑвӗ парасси влаҫ органӗсен тӗп тивӗҫӗсенчен пӗри. Кунта халӑхӑн 41 проценчӗ пурӑнать. Тивӗҫлӗ инфратытӑм пур, территорисен пӗрлехи медицина центрӗ, районсен 21 тӗп больници, 198 врач офисӗ, 525 фельдшерпа акушер пункчӗ. Ҫакӑ ҫынсене районтан тухмасӑрах паха медицина пулӑшӑвӗпе усӑ курма май парать. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне чӑннипех те сумлӑ вара. УАЗ маркӑллӑ ҫӗнӗ йышши 23 автомобиле районсенчи тӗп больницӑсем, ҫичӗ «Газеле» Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча клиникисем тивӗҫрӗҫ. Парне валеҫекен Юрпике республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова хӑй пулчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки темиҫе уйӑхра кӑна перинаталь центрӗсемпе акушер стационарӗсем валли сакӑр реанимобиль туяннӑ, малашлӑх планӗсем те пысӑк. Шупашкарти тӗп хула больници те ҫӗнӗ автомобильшӗн питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн участок пысӑк, центр города тата Новоюжный район, Кировский поселок, унтан вара тата Лапсары, ага, Богданка. Пирӗн пур ҫӗре те ҫитмелле, пур ҫӗрте те васкавлӑ пулӑшу памалла. Ҫавӑнпа та пире ку машина ҫав тери кирлӗ. Эпир ҫав тери савӑнатпӑр вӑл машина панӑшӑн. Йӗпреҫ тӑрӑхӗ вӑрманлӑ вырӑнта вырнаҫнӑ. Хӗллехи вӑхӑтра та, йӗпе-сапара та чирлисем патне тухса ҫӳреме хӑватлӑ УАЗ машинӑсӑр кансӗр. Ялсене ҫӳреме йывӑртарах. Машинсем кирлӗ. Эпир вӗсемшӗн хаваслӑ яланах. Сывлӑх учрежденийӗсен автопаркне ҫӗнӗ автомобильсемпе пуянлатас ӗҫ малаллах пырӗ. Ҫывӑх вӑхӑтрах республикӑна ҫичӗ «Газель» тата УАЗ йышши ултӑ автомашина кӳрсе килмелле. Вӗрентӳ тытӑмӗнче те ырӑ улшӑнусем пур. Республикӑра уйрӑмах ача сачӗсем тӑвас ӗҫ пысӑк хӑвӑртлӑхпа пырать. Кӑҫал ача сачӗсен сакӑр ҫӗнӗ ҫуртне хута янӑ. Шупашкарта тата Патӑрьел районӗнче икшер, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Ҫӗрпӳре пӗрер. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 439 ача пахчи ӗҫлет. Унсӑр пуҫне пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 192 пӗлӳ ҫуртӗнче шкул умӗнхи уйрӑмсем уҫнӑ. Ҫитес виҫӗ ҫулта 8000 ача вырнаҫмалӑх ҫӗнӗ йышши садиксем хута яма, пушӑ пӳлӗмсем пур вӗрентӳ учрежденийӗсенче те 5000 яхӑн хушма вырӑн йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех уйрӑм ҫынсен ача сачӗсене уҫса 800 ытла вырӑн йӗркелесшӗн. Республикӑра садиксенчи черете ҫитес ҫулхи сентябрь уйӑхӗ тӗлне пӗтерме тӗллев лартнӑ. Вӗрентекенсене те кӑҫал нихҫанхинчен пысӑк пулӑшу панӑ. Республикӑри шкулсенче ӗҫлекен ҫамрӑк специалистсем ҫурт-йӗр туянмашкӑн патшалӑхран пулӑшу илме пуҫларӗҫ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри субсиди илмелли килӗшӗве алӑ пусрӗ те ӗнтӗ. Чи малтанах сире питӗ пысӑк тав. Шкулра учитель пулса ӗҫленӗшӗн, ачасене вӗрентнӗ ҫӗре хутшӑннӑшӑн. Ман шутпа, паянхи йышӑннӑ указ, Чӑваш Республикин ертӳҫи йышӑннӑ указӗ ҫак ӗҫе малалла аталантарма пулӑшать. Чи малтанах шкул ӗҫӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксене хваттерпе тивӗҫтерме, унсӑр пуҫне укҫа-тенкӗпе малалла ҫирӗплетсе, аталантарса, сире пулӑшса, сирӗн ҫемьесене аталанма пулӑшса пыма май туса парать. Ӗҫлӗ ҫыхӑнусем, туслӑ хутшӑнусем. Кӑҫал республика халӑхшӑн усӑллӑ килӗшӳсем нумай турӗ. Вӗсем экономикӑна тата социаллӑ пурнӑҫа аталантарма, культура ҫыхӑнӑвӗсене вӑйлатма пулӑшӗҫ. Чӑваш Ен тӗрлӗ тытӑмра тӗнче пӗлтерӗшлӗ пилот проектсене пурнӑҫа кӗртекен регион пулса тӑчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗвел батарейисен производстви аталанать. Испани бизнесӗн пирӗн ҫӗршыв промышленноҫӗн аталанӑвне хывакан чи пысӑк инвестицийӗ республикӑна килет. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир машинӑсем, оборудовани, транспорт туса кӑларас тӗлӗшпе малта. Чӑвашстат промышленность энергетика производствин калӑпӑшӗ ӳснине, тавар сутассин, общество апатланӑвӗн, халӑха тӗрлӗ пулӑшу кӳрессин кӑтартӑвӗсем лайӑхланнине ҫирӗплетет. Республика правительстви пӗчӗк тата вӑтам предприятисене пулӑшас енӗпе те ӗҫлет. Ҫак тӗллевпе 2009 ҫултанпа республика бюджетӗнчен 10 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Чӑваш Енре туса илекен продуктсен пӗр пайӗ – пӗчӗк бизнес тӳпи. Кӑҫал кӑна усламҫӑсем 2 миллиард тенке яхӑн налук тӳленӗ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх иртнӗ ҫул Чӑваш Енре пурӑнакан кашни пин ҫын пуҫне 32 предприниматель ӗҫленӗ. Ҫакӑ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран аванрах. Федераци Атӑлҫи округӗнче чи лайӑххи. Малашне хастар та пуҫаруллӑ ҫамрӑксене предприниматель ӗҫне явӑҫтарас, инноваци, лизинг ӗҫ-хӗлне, энерги перекетлессине, уйрӑм ҫынсен ача сачӗсене уҫассине патшалӑх енчен пулӑшас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Чылай ҫамрӑк республика правительстви пулӑшнипе хӑйсен бизнес-проектне хута янӑ. Унсӑр пуҫне усламҫӑн малтанхи утӑмне тӑвакан 51 ҫын патшалӑх пулӑшӑвне кӗтсе илнӗ. Пӗчӗк тата вӑтам предприятисене пулӑшас ыйтӑва бизнес-инкубаторсем татса пама тивӗҫ. Унта усламҫӑсене бизнес-план тума пулӑшӗҫ, юридици адресӗ, офис парӗҫ, йӗркелӳ техникипе, финанс тата юридици канашӗсемпе пулӑшӗҫ. Ял хуҫалӑхӗшӗн кӑҫал ӑнӑҫлӑ ҫул пулчӗ. Хресчен япӑх мар тухӑҫ пухса илчӗ. Ҫав вӑхӑтрах производствӑна ҫӗнӗ технологисем кӗртессипе хастар ӗҫлерӗҫ. 2006 ҫултанпа наци проекчӗ пурнӑҫа кӗме пуҫланӑранпа республикӑра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекен ҫӗнӗ йышши нумай комплекс хута кайрӗ. Биотехнологисемпе усӑ курса таса апат-ҫимӗҫ туса илме вӗренсе пыратпӑр. Кӑҫалхи ҫанталӑк условийӗсем ял хуҫалӑхӗшӗн лайӑхах пулмасан та ӳснӗ тухӑҫа пухса кӗртессишӗн ял ҫынни ырми-канми тӑрӑшрӗ. Тӑрӑшни харама каймарӗ. Ҫакна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӗркеленӗ апат-ҫимӗҫ куравӗ те аванах ҫирӗплетрӗ. Уй-хирте ӳснӗ тухӑҫран тата паха аш-какайран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сӗтел ҫинче йӑтӑнса ларчӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал чӑваш аграрийӗсем 427 пин тонна тӗш тырӑ туса илнӗ. Ҫапла ку пӗлтӗрхинчен 30% сахалрах. Федерацин Атӑлҫи округӗн вӑтам кӑтартӑвӗ те шӑпах ҫавӑн чухлӗ. Хӑш-пӗр регионта вара 40% пӗчӗкрех. Эпир варринче. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал ҫӗрулми тухӑҫӗпе чӑвашсем рекорд кӑтартнӑ. Ун пек тухӑҫ юлашки 17 ҫул хушшинче туса илмен. 845 пин тонна. Патшалӑх ял хуҫалӑхне аталанма уйӑракан пулӑшу ӳссе пырать. Кӑҫал 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тинтерех республика бюджетӗнчен тата 92 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Культура пурнӑҫӗ те кӑҫал тулӑх пулчӗ. Конкурс, фестиваль, куравсем иртрӗҫ, республика хула кунӗсене чи ҫӳллӗ шайра йӗркелерӗҫ. Хамӑрӑн пуян культурӑпа тата искусствӑпа пултарулӑх ушкӑнӗсем республика тулашӗнче те паллаштарчӗҫ. Кӑҫал Пушкӑртра Чӑваш Республикин культурин кунӗсем иртрӗҫ. Программӑна Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн спектаклӗсене, оперӑпа балет театрӗн Федор Васильев лартнӑ «Сарпике» балетне кӗртнӗ. Культура кунӗсем Акатуйпа вӗҫленчӗҫ. Вӑл чӑваш литературин классикӗн Константин Иванов тӑван тӑрӑхӗнче, Пелепей районӗнче иртрӗ. Шупашкарта иртнӗ уявсем пирки те асӑнса хӑварас килет. Йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль тӗрлӗ халӑх ҫыннисене пухрӗ. Кӑҫал унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 700 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсем те уява пуянрах тума, чӑваш юрри-кӗввин илемне кашнин патне ҫитерме тӑрӑшрӗҫ. 200 ытла ушкӑн ҫитнӗ Шупашкара. Республика кунӗнче Акатуй та кӗрлерӗ. Вӑл тӗп хулари Шупашкар 500 ҫул паркра иртрӗ. Унта районсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсем те хутшӑнчӗҫ, хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш спортсменӗсем яланах малтисен ретӗнче. Ҫавӑнпа хаклатпӑр та эпир вӗсене. Раҫҫей, тӗнче пӗлтерӗшлӗ кирек мӗнле ӑмӑртура та пирӗн атлетсем чӑваш спорчӗн ялавне ҫӳлерех ҫӗклеме тӑрӑшаҫҫӗ. Лондонра иртекен ҫуллахи Олимп вӑййисене пилӗк чӑваш спортсменӗ хутшӑннӑ. Хальлӗхе пирӗн ентешсен пӗр медаль. Ӑна Татьяна Архипова ҫӗнсе илнӗ. Куншӑн уйрӑмах Карӑкҫырми ялӗнче пурӑнакансем хӗпӗртенӗ. Татьяна шӑп ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ-ҫке. Олимп вӑййисене кунта кашни кун сенкер экран умӗнчен пӑрӑнмасӑр сӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа урамра та шӑп, пӗр ҫын утнине те кураймӑн. Республика тата ҫӗршыв чысне Татьяна тивӗҫлӗ хӳтӗлессине вӗсем шансах тӑнӑ. Хӗр бронза медале ҫӗнсе илнишӗн чунтан хӗпӗртенӗ ял ҫыннисем. Эп пӗр-пӗчченех пӑхса лартӑм килте. Ой-ой, шикленсе, хӑпарса темле ҫампа калап-ҫиха йӗрсе ятӑм. Таньӑна хӗрхенсе. Чӑваш атлечӗ финиша 2 сехет те 23 минут та 29 секундра ҫитнӗ. Ку спортсмен рекорчӗ. Чӑваш Ен спортсменӗ Елена Иванова Лондонра вӗҫленнӗ Паралимпиадӑра виҫӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Иртнӗ вӑйӑсенче пирӗн республика спортсменӗсенчен никам та пьедестал ҫине хӑпарайман. Елена пурӗ виҫӗ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. 200, 100 метр дистанцисенче тата эстафетӑра ӑмӑртнӑ вӑл. Пӗринче те ӑна ҫитекенни пулман. Малтанах спортсменка хӑй те виҫӗ медаль илессе шанман иккен. Анчах пӗрмай ӗҫлени тата тренерӗ хатӗрленӗ методика пулӑшнӑ. Вӑйӑсене 62 регионтан килнӗ 2000 спортсмен ытла хутшӑнчӗ. Пилӗк кун хушши вӗсем 17 тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ. Вӗсенчен чи кӑсӑклисем – сӗт сӑвакансен, утӑ ҫулакансен тата механизаторсен кӗрешӗвӗсем. Александр Политов ҫуллахи спорт вӑйӑсене иккӗмӗш хут хутшӑнать. Вӑл кӑҫал утӑ ҫулакансем хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Килте утӑ нумай ҫулма тивни те, полиатлонпа спорт мастерӗ пулни те пулӑшнӑ пулӗ ӑна. Ҫӗнтерӳҫӗсене Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин тата Олимп вӑйӗсен чемпионӗ ӑмӑртусен тӗп судйи Елена Николаева саламларӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх, командӑсем хушшинче пӗрремӗш вырӑна Чӑваш Республики тухрӗ. Ҫапларах иртрӗ кӑҫалхи ҫул. Ытлашшине каҫарӑр, ҫитменнине вара ҫитерӗр. Халӗ сире пирӗн хастар чӑвашсем Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлас кӑмӑллӑ. Итлер-ха вӗсене. Хаклӑ ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем, аслатисем, асламӑшӗсем, сире пурне те Ҫӗнӗ ҫул ҫитсе пынипе саламлатӑп. Ҫӗнӗ ҫулта пурне те сывлӑх, ӑнӑҫу сунатӑп. Пурте телейлӗ пулччӑр, ҫемьере, килте, ӗҫре, шкулта пурин те ӑнӑҫусем пулччӑр, ҫӗнӗ ӑнӑҫусем. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе! Хаклӑ ентешсем, чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем, ытти халӑх ҫыннисем. Чунтан-чӗререн сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Иртсе каякан ҫул, тен, ансатах пулмарӗ пуль пирӗншӗн. Ҫапах та ырри унта япӑххинчен нумайрах пулчӗ. Ҫывхарса килекен 2013-мӗш ҫул хаклӑ ентешӗмсем сирӗн килӗрсене ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу илсе килтӗр. Пӗр-пӗринпе ҫитес ҫул та туслӑ килӗштерсе пурӑнар. Йывӑрлӑхра пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшар. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, юлташ кӑна мар, тӑван, хурӑнташ. Ҫакна яланах асра тытар. Эпир авалхи халӑх ывӑлӗсем, хӗрӗсем. Эпир пурне те хисеплетпӗр, пурне те ырӑ сунатпӑр. Айтӑр ҫитес ҫул 2013 ҫулта ҫак ырӑ йӑлана малашне те асра тытса ӗҫлер. Хисеплӗ ентешсем, сире пурне те ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе чунтан саламлап. Ҫитнӗ Ҫӗнӗ ҫулта сирӗн пӗтӗм лайӑххипе, чипер сывлӑхпа, пӗтӗм ырӑ ӗмӗтсемпе иртсе это кӗтсе илер. И Ҫӗнӗ ҫулта эпир хамӑр ӗмӗтленнӗ ҫитӗнӳсене ҫитер, палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлар. И пирӗн чӑваш халӑхӗ вӑйлӑ халӑх, маттур халӑх. Ҫавӑн пекех маттур пултӑр вӑл. Эпир хамӑр сӑпайлӑха, ӗҫченлӗхе кӑтартар. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче чӑваш халӑхӗ маттуррине курса тӑччӑр. Кивӗ ҫула хаваслӑ ӑсатса ярӑр. Ҫӗнӗ ҫулта нумай савӑнӑҫлӑ хыпарсем, савӑнӑҫлӑ уявсем кӗтсе илччӗр сире. Ырлӑх-сывлӑх, тулли телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп сире пурсӑра та. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, хаклӑ ентешсем! Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе!